zitè, chì emu fattu oghje? Emu apartu u fornu, d'accordu? Emu accesu u focu indrentu. È avà emu da manghjà i pastelli, d'accordu? Allora, quista chì hè? Emu fattu una... Nò, allora, quista hè ciolla, d'accordu? Si chjama una ciullata, va bè? Allora, ditemi appena, cumu si sà chì u fornu hè caldu? Cumu hè à volte indrentu? La pierre, elle est Allora, a petra à volte indrentu si diventa bianca quandu u fornu hè caldu, d'accordu? Quì chì hè? Emu appruntatu chì in quist'affare? Sò i cigli. C'est les blettes en français, mais... Allora, emu appruntatu i cigliatti, d'accordu? È dopu emu fattu dinò incù a zucca. Sapete ciò ch'ella hè a zucca? Allora, chì hè? Di chì culore hè a zucca? Mi pudete dì? Arancia, iè, bè, d'accordu? Emu appruntatu quì i zuccati. È oghje passemu un bon mumentu à u fornu è emu da tastà tuttu ciò chì vo avete fattu, zitè, d'accordu? Iè, bè? Site cuntenti d'esse in Bastelica? Iè! D'accordu.